Yaa bark pʋʋsg la tõnd taasde neb nins b fãa sẽn na n dɩkd b tõnd woto wẽnda neb sẽn sak n le yãk télévision BFM b gesgã pʋgẽ wã tɩ wala raar n kama wakat le taame tɩ tõnd na n dɩk kibã buud toor-toor nins b fãa tõnd sẽn paama n pʋɩ ne yãmba d kot lame tɩ pa ne tõndo tɩ d kibã zu-raad loogr poore bɩ d kell n tɩ sãage n wɛgsd kibã zãnga n kõ yã. N na yɩl n kogl ninsã ne bãag la ninga b sẽn boond tɩ péripneumonie contagieuse bovine sẽn yaa bãn longrem sẽn tikdi rũmsã fulfuudã ministɛr la ninga sẽn geta gʋlga yel-rãmba b sigla bogb longoom leo soolmã octobre kiuugu rasem piigã 2019 a yʋʋmde. Adrissa Malo Traoré b sẽn boonde t'a saboteur a yaa yẽ na n lebge RCK équipe bal karen-saamba tɩ sẽn sɩnge ne octobre kiuugu rasmã wɛ 2019 a yʋʋmde équipe kãngã rãmba b wilgame tɩ bãmb ka le rate t'a Musa Sanogo b sẽn boonde t'a Falcao wã a le yɩ bãmb bal karen-saam ye. Kiuga yoob loogr poore sẽn kẽere neb sẽn da lugli tʋʋm no-kẽndr la ninga b sẽn boonde tɩ appel de Manegawa tɩ b tʋʋmda na n tiki no-kẽnda buud toor-toor rɩkre n na n yɩl n sõnge tɩ Burkina Faso tẽngã gãan bãane tɩ zems n tara nin-buiidã sʋka paam pãnga sẽn luglba appel de Manegawa rãmba ad b sigla sɛka ne kibã kɩtba n na n sõs neba n paam n vẽnege pʋlg ninsba b sẽn tare b tʋʋmã wɛɛngẽ wã tɩ d na n tɩ kelga Lukman Sawadgo n paam vẽnemã zãnga. N tẽedame tɩ appel de Manigawa sã n pʋd appel de Manigawa nebã wʋsg fãa mi n yɩ bũmb ninga parce que sɩngame tɩ yaa wala boole tɩ tõnd kẽng Maniga n da tɩ maan boola tɩ neb n ta neb kobs tã tik nusi n yet tɩ bãmb saka wala boola bɩ bãmb na n yɩ boola poorẽ dãmba bãmb na n tusa boola wa n tɩ yɩ woto tõnd wa ta neng ning tõnd dɩk boola n tɩ kɩse sã n ne wala tẽngã taoor dãmba ne tẽngã sãamb n be tẽngã ka sõngd tẽngã yẽ poorẽ masã tõnd yaa sula yẽbg tʋʋmda tõnd me rɩka na-kẽndre na n lugle sã n ne wala yão soabã yaa sulle yaa na-kẽndre a to yaa paalga la na-kẽnd kõngo a wɛlga ne na-kẽndsã wʋsg fãa gilli parce que mikame tɩ yaa tẽngã nin-kẽemse kãsem-ba la tõnd tɩ bool tɩ b wa tɩ yaa wala yãmb mim tɩ tõnd zamaan pʋgẽ yɛl sã wa kẽ yõs taab sã wa kẽ a boonda nin-kẽemse tɩ b wa wɛlge donc nin-kẽemsã tõe n yɩ wala bõe tõe n yɩ wala ra tɩ yetɩ neb n yaa sũ-kotba bɩ b yaa zab paasdba bɩ b yaa yam paasdba rẽn soma sã tɩ tõnd lugl woto n bool ne piila ye wã ne piila ye wã fãa gilli a yʋʋm 60 neb yʋʋm 23 neb a niiyã fãa be yʋʋm 60 ne yʋʋm 93 sʋka neb a tãabã bɩ yʋʋm 93 neb yʋʋm 60 donc yaa nin-kẽemse le yaa neb n yaa tẽng pʋgẽ neb n yaa sʋk rãmba bɩ yaa neb zãma taoor dãmba parce que yãmb na n mikame tɩ nanams n be be nanams n be be dĩin taoor dãmb me n be be m ka ne bɩ donc bõmb fãa sẽn naage ne nin-kẽemgã n paasa tõnd mikame tɩ bõmb tõeme n wa ges wala yel ning sug tõnd be gũudã wã tɩ yaa tẽn-kũumã yelle tɩ yaa zabã yelle tɩ yaa yõs taaba ka nong taaba kis taabã yɛl fãa gilli b sã n zĩndi bõmb me tõe b na n zĩ koɛɛg ninga bõmb me tõe b na n dɩk na-kẽnd ninga bɩ Burkina Faso kamba fãa b paam laafɩ ne wala zãma na n wɩnga la be paam laafɩ bõmb ne taab sʋka n zems taaba ad b sã n zems taaba la b tar pãng n tõe n tus wẽng n zãage la b sã n wɛlge n zabdẽ baa wẽngã n ka tar bũmb ninga a tõe n wa wã ne sãanga wala sãng ning pʋgẽ tõnd n be wa tõnd gesame tɩ yaa wʋsg n yɩɩd fãa yaa yõs taaba la ka wʋm taaba ka maan taab sugri ka yaafd taaba n wat n tɩ paas ne yɛl nins mi tõnd mi wã tɩ fãa gill yaa zu-loeese n tar nebã fãa donc sulla n na n lugla a võora yaa wotone. Nins koabg zugu yaa bãmb sõore sẽn na n ta bãmb 95 la ministɛr la ninga sẽn geta gʋlga yel-rãmba b pʋlemde n na n bɔge n na n yele n koglba ne fulfuda bãn longdmã b sẽn boond ne nasaarende tɩ péripneumonie contagieuse bovine, tɩ ad bã-kãngã kɩtrame tɩ gʋlga pãnga a boogdẽ Burkina Faso tẽngẽ wã, yaa Léo sẽn be Centre Ouest région wã la b sẽn tɩ sigli Longoma tɩ na n tɩ paam kasetã ne Magid Bakõa la Sandrine Zugri. Yaa Irène Coulibaly sẽn yaa gouverneur tɩ kõ région du Centre-Ouest la sẽn lebga ninsã logtr wotone wã pʋ-kãngã sẽn vʋrgd niigã yẽ wilgda n bala tɩ yaa tʋʋmdã sɩngre tɩ b boond tɩ lancement officiel de la campagne de vaccination wã contre la péripneumonie contagieuse bovine. La bãng n sɛ tɩ bã-kãngã tɩ b boonda ne farãndã tɩ péripneumonie bovine, ad yaa fulfu bãag ninga sẽn me ne yõkd ninsã. Vaccination wã vʋʋdba tõnd na kẽnd ning tõnd na n dɩk n maan vʋʋdbã yaa tɩ CNA wala tõnd service nam sẽn be waga tõnd zoe n tara vaccin wã n dat yetɩ tɩɩmã tɩ kãngã na n kẽ tõnd région nambã pʋga ne province nambã pʋga na yɩ tɩ tõnd ninsbg toɛɛmbã n be b commune nambã pʋgẽ wã a paam tɩɩm sẽn yaa sõma tɩ d tõog n tigim taab ne wala goondbã tɩ garbal namb wã bɩ paam vʋʋdbɔ na yɩ tɩ d kogl niiga a see ne fulfuda bãa. Rõnda vʋʋdbã nins koabg pʋgẽ wã, ministère des Ressources animales et halieutiques mamsdame na n vʋd nins 95. Alors rõndã tõnd magdame tɩ nins koabg pʋgẽ tõnd na n vʋda nins 95, la rẽ pa rat n yet tɩ tõnd sʋmbame n basa n bekd niiga n wa vʋd yel sʋmbame n yis niiga fãa tɩ d vʋdɛ tɩ bala ninsã fãa sʋmbame n vʋdɛ tɩ tõnd yaool n kẽ be n bak bakɛ n yãk seene wala tõnd sẽn dat n maan wa bãmb 95 koabg pʋgẽ wã tɩ rẽ n tõe n kɩt tɩ tõnd zab ne wala fulfuda bãaga seene Burkina Faso ka. Na n yɩl na n sõng gʋ-gʋʋlbã tɩ ba me na n tõog n da tɩta na n yɩl na n vʋd b ninsã ad gofnɛɛrã rɩka sard na n boog tɩ t'a ligdã nii fãa zugu ad yaa 15 la gũn-gʋʋlbã segd n yao yel-kãngã fãa wat n boogra gũn-gʋʋlbã zu-leesã kẽrba. Mam yʋʋr la Yʋsʋfa n Baari. Ok, sɩda Zulɛsã yẽ sɩd beeme d la sɩd togsame tɩ be beene la laafɩ wã la pipi zula yaa bon mim tɩ gʋʋn-gʋʋndbã fãa pa yembre nina tara nii piiga, nina yaa 15, nina yaa 20, nina yaa 60, nina yaa koabga, nina yaa koabga la zaka la goog-neerã sẽn maana koora tɩɩmã koora yaa nii 90, nii koabga koabga a nii koabga koabga. Donc mam sãn ka tar nii koabga yɩl n tɩ mam pa rẽndame tɩ mam bao neb tɩ tõnd naag taab tɩ t'a nii koabga tɩ tõnd yaool n vʋʋda puisque koora sã n pak n sa n vʋda yee ne tɩɩmã sẽn sãam tɩ b base. Donc goog-neerã sãn da tõe n modge tɩ b paam wa koor wa nii 20 koore ou bien nii 60 bɩ nii 50 rẽ me ra sõngda tõnd n paadẽ bala nebã nugã ka yembre b zãabã pa yembre pãntõ wã me pa yembre. Tʋʋmda b sẽn siglga Léo wã sẽn yaa province de la Sissili wã ad gũn-gʋʋlbã fãa sakame na n yi na n yɩl na n kelg log-toɛɛmã saglse sẽn kẽer ne ninsã zãabã wɛɛngẽ tɩ bala ada mi ne yaa sõngr kãsenga. Sẽn ta yʋʋm 40 masã Arche de nongr maasem b reega kam nins b yaam sẽn ka wɛk b zãnga sẽn kẽede neb yʋʋm 40 kɩrengo b kosa kom-kẽensã rogdba tɩ b modge n deng n zãb kamba tɩ ad wotone paasda nonglmã b sʋka b sã n wa miki tɩ b sɩd ka tar tõogo n na n zã kamba wala sẽn segda bɩ b yaool n talba n wa ne bãmb nengd na n tɩ paam vẽnemã zãnga ne Alexi Belemnɛba la Sandrine Zugri. Yaa yʋʋm 40 la Arche de nongr maasmã sẽn be wogd kaa ne saka yembr tɩ boond tɩ tãngẽ wã sẽn tʋmd yibeoog la zaabre na n yɩl na n sõng kam ninsã yamã sẽn ka ta wã tɩ b me n boond ne farãndã tɩ personne vivant avec une déficience intellectuelle. Yʋʋm 40 kibsã Arche taoor soaba a Isabelle Sanu bõosa rogdbã fãa gilli tɩ b modg n yɩ b kambã nonglem la b ra min n tʋkr n tɩ lobd wotone yẽ tɩ bala ad ka sõma ye. Kom nin sẽn Arche sẽn deeda b yeelame tɩ yaa kam sẽn yaa koms rãmbã la ka koms n buudã fãa ye yaa yam sẽn ka weke la koamsã ye tɩ koamsa yãmb mengã mime tɩ koams beeme tɩ koams bee la kom ad sẽn tigra soaba yaa yam sẽn ka weka soaba la ka rat yetɩ fo me sãn tar bɩ tɩ yam ka weke bɩ tʋk n tɩ kɩs Arche tõnd dat n wilgame tɩ ba fãa ma fãa tog n deng n zã la a biiga yaa wẽnd tɛɛs la yãmb sẽn yẽnna fo me tog n deng n zãame sã wa yẽ tɩ ba wã ka tar sẽn na maane tɩ na n nams ba wã meng tʋʋma la a vɩɩm. Tɩ ba wã meng ka tõe n leb n yɩ n tɩg n tʋme a wakat kãngã arsame tõe n yãbe n deeg la kella a yama ka wek rɩk n tɩ kɩs ar tɩ yaa wa rɩkame tɩ lobã nonglem ka tõe n kẽ ba-kãng sũure nonglem ka tõe n kẽ ma-kãng sũure yaa rɩla tõnd sẽn dat n gom n welgã tɩ ned fãa ra tʋka bii yam sẽn ka wek bala n zoet n wat la yaool n tõe n zãame. Sã ne Monseigneur Léopold Ouédraogo bii fãa yaa wẽnd kũuni yẽ segrame tɩ b zãag nonglem la laafɩ pʋgẽ. 1979 et 2019 arsã yʋʋm 40 loogr poorẽ wã bãng n sɛ tɩ yaa tʋʋm wʋsg la sẽn tʋma sẽn kẽe ne komsã wubra wɛɛngẽ. M yoola Alain Ouédraogo, m tʋmda ne l'Aws International n sõngd awsã sẽn be nongr maasem kaane wã. A ne mam getã yʋʋm 40 poore m tõe n yeelame tɩ tʋʋmda kẽngda sõma bala neb wʋsgo ning b nug tʋʋmda pʋgẽ na yɩlg t'a kell n kẽnge n ta tõnd sẽn ta zĩig ning rũndã wũnã m ket n tẽedame tɩ yʋʋma taabã sẽn wate tʋʋmã na n ket n kẽngda taoore tɩ neb ket n wat n sõngd tõndo na yɩlg tɩ neb nins fãa tõnd sẽn accueillir kaane wã bɩ vɩɩmã ket n kẽng taoore tʋʋm boodo bõe kẽer n mi n kɩt yelg t'a no-kẽndbã yɩ sõma yaa toogo zĩ-kãngã m sẽn tõe n leoke yaa tɩ tõnd wat n na n le paka roogã to bala nebã fãa sẽn be kaane d ba tara rota yɩ pĩnda tɩ roogã yembrã page bala zĩig ninga sẽn dag n be wã koom n dag sagã sãn da ni koomã ra kẽedame donc masd wat n le paama zĩiga to n pak ro-paale n tõog n paam kambã taab sẽn na n le wa zĩ ne tõndo bala yãmb menga wʋmame tɩ waoogd kaane tõnd kẽnd n sõngda neba kam sẽn be zagsẽ kam 73 la tõnd kẽnd n get n sõngd b zagsẽ neb n wat wakat fãa yelle n dat tɩ tõnd deeg b kamba la d ka tar zĩiga d ka tar tõog ye. Na n yɩɩl tɩ komsã me bãngrã paase h de nongr maasmã sɩd n lʋɩɩsa toogo na n yãaba ka ne ka a b na n paksa lekol sẽn kõba la b le zãms b nug tʋʋmde. Sẽn be b zak n ka yaa nebã wɛ tõe n yeem tɩ yaa nebã wɛ n be zakã pʋga la nebã nii n be yɩnga bãmb wata yibeoogo n sõsd la b tʋmne la b rɩ midi yaoog n ta zaabr n kuli la neb 73 n be tẽngã pʋgẽ n be zags pʋgẽ ka tõe n deeb ka la b kẽndame n gɛtba n sõngd ba nambã ne saglse n sõngd b ma rãmbã ne saglse la b sõngd kambã menga. Sẽn sɩng ne octobre kuiigu rasmã wa tɛka 2019 a yʋʋmde RCK ekipa rãmba ad b Musa Sanogo b sẽn boonde t'a falka wa tɩ bãmb ka le rate t'a yɩ bal karen-saamba bala zãmsgã kũuni ka tõoge tɩ bãmb ekipã kẽng taoore masã yaa Drissa Malo Traoré b sẽn boonde t'a saboteura la RCK ekipa taoor dãmba b rɩke t'a na n yɩ bal karen-saamba vẽenemã yaa ne Luk Pagbelgem. RCK n ya Burkina Faso ekipa tabrã a laafɩ wã ka wa wa rõnda championnat wã ye rasmã yopoe journée wã poorẽ zone 1 ekipa yãsa ne point nu bala victoire a yembre match nul a yiibu la défaite a naase la RCK maan yã tɩ équipe piila a yoobã fãa n be première division wã RCK wa n looga AS Police bala yel-wẽnda menga yaa bobo équipe sã yiibã n na wa wẽ RCK wagdgo la bobo bɩ a tãab la zaalem. RCK taoor dãmbã wilgame tɩ pĩnd n gũ la lilgu b yet tɩ b ka na n gũ tɩ kɩɩm kẽ roogo tɩ b yaool n pag ye arba octobre kiu rasmã wayraare b baasa balla karen-saamba Musa Sanogo n boond t'a Falcao wã la b rɩka Drissa Malo Traoré nebã fãa n boond t'a saboteerã d kelga RCK taoor soaba a Ibrahim Yanoogo. Tõnd yaa biro tõnd moodã ne liirã na n paam tɩ tʋʋmda tõog n kẽng wa sẽn datã na yɩl tɩ donc maintenant sã n wa mik tɩ yaa bal la tõog wã la kɛga be yaa tɩlɛ tɩ sã n wa ta woto bɩ ra b tek bal karen-saambã tɩ bal karen-saam paal lame sẽn na wa tõog n kõ koe-zẽmã tɩ kambã tõog n fasem la b tao bala zuɛɛr sẽn yet n tara zuɛɛrse yẽ wã rɩtɩ recrutement tara tõnd meng mim tɩ zuɛɛr ning tɩ n tara b tõe n tõog bal la wa sẽn segla voilà yaa sɩd tɩ sãn-pɔgb be be la sãn-pɔgbã sõora ra ka sõm n sãam bal tõnd bal la ne tõnd n tõod niveau ninga wã donc yaa yẽ wã ne tɩ bureau wã yã taaba n yet tɩ b malg yella tara sãam n baase. A Ibrahim Yanoogo yã RCK taoor soabã wilgame t'a saboteer yãkrã a ka zaalem ye nin-kãngã yaa tõnd bal la nin-gĩini a bal la minimame ka le bee n togsd ye. Tõnd tagsdame tɩ a saboteere yaa bal karen-saam sẽn kaoos ballã pʋgẽ ka woto a sẽn zã tɩ loome en tout cas a zug zẽkda wakat fãa donc yel ning me tõnd sẽn be wã yaa tɩlɛ tɩ tõnd bao équipe na n lebgã n paama sẽn da mi n paamdẽ wã la a ra targ n le poore yaa yẽ wã ne tɩ tõnd me bao ned sẽn mi tʋʋmdã t'a wa sõngdo. Sã wa sõngra, sã n wa paam n yeel bãmb pʋgẽ, tõnd me miime tɩ no-kẽnd paalmã sã tõe n lebg n dɩkame n kẽed ne ekipa bõndo n na n kẽng taoor n paas n tɩ yɩl. RCK bal la n ka lebd beene wã neb wʋsg n da wilgl bala tɩ yaa bal tõodbã yaoobã n ka le tẽesdã la RCK taoor soabã kɩta kaseto tɩ ligd yell ka be RCK ye. Yãam tɩ presse rãmb kẽerba gʋlsame n wilgd tɩ yaa wa ligd yell n be be, ligd yell ka be RCK ye. Y sãn datame yãmb tõe n vɛɛsame n ges, tõnd me miime tɩ équipe ning n tõod Faso foot rõndã wã, tõnd sã n wa ka be pipi yiibu d bee tãabo sã yaa ne yaoob sẽn yaood kẽed zuɛ dãmbã ne entraîneur dãmbã. RCK bal la karen-saam paal la a sabotere a tara ka la championnat wã baasgo n na n tõog n lebs RCK raar fãa zĩigẽ wã n yaa pipi yiib n soaba bɩ tãab n soab zĩigẽ tõnd bal la tõog championnat wã. D sɛba kibɛ zĩigr la na n tɩ tees masã n paam kibɛ taaba. Aujourd'hui, au Faso nenga tãabã zugu bilgrame tɩ b gãnega général Djibril Bassolé zaamã octobre cuugu rasmã wɛba 2019 a yʋʋmde tẽn-gãndg logtg rirẽ wã. Rẽ loogr poore b lebg n talla lame n kẽng ne maka sẽn yaa so-raasã bẽnsã rotẽ sẽn yaa ne tẽegre yaa hal septembre cuugu 2015 a yʋʋmde la b sẽn wogl nin-kãngã zĩ-kõngã b sẽn kẽnge ne tẽn-gãndg logtg rirẽ wã adba yibeoogã ad log-toɛɛmã bilgame t'a yĩ zabra tɩbsgo yɩɩda bãmb pãngã sẽn yaa ne tẽegr n paasdẽ septembre cuugu rasem piiga sẽn looga 2019 a yʋʋmde a général Gibril Bassolé bi-pugla sẽn yʋʋr la Yasmine a ra taasa boonle ne tẽngã taoor dãmba n na n kosba tɩ b kõ bãmb sore tɩ paam n kẽng ne ba wã tẽn-taaga n na n yelẽ t'a tɩ paam tɩb-sõngo. Sẽn paasd aujourd'hui au Faso nenga tãabã zugu bilgrame tɩ arba raare octobre cuugu rasmã wɛ 2019 a yʋʋmde ministre la ninga sẽn geta yĩ wʋsgra yelle a Daouda Azoupiou a kõ a Hugues Fabrice Zango chɛke sẽn yikd CFA million piiga sẽn kẽere ne pʋlg ninga tẽngã taoor soaba a Roch Marc Christian Kabore sẽn da taase nin-kãngã tɩ b na n yãag-b lame b tʋʋmã wɛɛngẽ. A Hugues Fabrice Zango a paama zũudã médaille wã wags taab la ninga sẽn zĩnda Qatar tẽngẽ wã yĩ wʋsgrã wɛɛngẽ tɩ b boonde tɩ Jeux mondiaux de Doha a ra yika mɛtr 17 bisem la 97 biisrã pʋgẽ n paame tãab n soab zaoorã yaa octobre cuugu rasmã nii wã la a sẽn da tɩ pʋʋse tẽngã taoor soaba n na n kos b teelgo a tʋʋmã na kẽng taoor wɛɛngẽ wã t'a pʋlemdame n na n tɩ naage Jeux olympiques de Tokyo a wags taab pʋgẽ sẽn na n zĩndi Japon tẽngẽ wã 2020 wã yʋʋmde sẽn paasde million piiga sɛkã a ra Roch Marc Christian Kabore kõ yĩ wʋsgrã ministri sɛka to sẽn zẽ million nu n na yɩl n ta taasa Hugues Fabrice Zango n na n kẽnga pelse n na yɩl n ta tõoge n sɩ tʋm n paase n zẽke Burkina Faso yʋʋrã tɩ yɩɩd woto. Ned geta a soaam gõngo n yaool n pʋɛ a nemdo woto yaa tagsg ninga tõnd sẽn paame n na n pʋɩ ne yãmba beoog wẽn-taasgo yaa kibɛ buud toor-toore la d na le wa taas yãmba wẽnna gãnegd fãa laafɩ.